Seguramente has escuchado sobre Charles Spurgeon, uno de los predicadores más conocidos y amados mundialmente de la línea reformada. Spurgeon ha escrito diversas obras y entre ellas varios devocionales. Uno de ellos es el devocional de 365 lecturas diarias del libro llamado Lecturas Matutinas. La Chimenea es una producción de Ira y Gracia en donde este devocional es leído en el ambiente cálido de la fogata de una chimenea. Si no tienes la aplicación de Ira y Gracia, descárgala y recibe el devocional diario directamente en tu teléfono.